Luka bung 17. Jesu thugen khenkhatte. Huan Jesu'n a nungzuite kiangah, Puknate omlou thei ahi kei, himahleh puknate omsakpa tung a gik hi. Huan mi neute laka khat leng hihpuk sangin a ngawnga buhgawi hina suang oksakin tuipia kipai leh amah adingin a hoihzaw ding hi. Pilvang un, na unau in thil a hihkhelh leh tai hilhin, a kisik leh ngaidamin. Ni khatin na tungah sagih vei thil hihkhialin sagih vei ka kisik chiin nang lama a hong kihei nawn leh na ngaidam ding ahi ka chi, a chi hi. Ginna. Huan sawltakte'n Toupa kiangah, Ka ginna uh khangsak in, a chi uhi. Toupa'n, An kam tang khat bang ginna na neih uleh, hiai singtheimi kung kiangah na kibotkhia inla, tuipi ah kisuanin na chi ding ua, na thu uh a mang mai ding hi. Sikha mohpuakna. Himahleh nou laka kuapeuh in leilet hiam, belamching hiam, sikha nei unla, hong vaipai takin an hong um pah aw, kua ahia nou laka ana chi ding, Ka nek ding hon bawlsak inla, puan teng inla, ka nek ka dawn zoh masiah ka nek bawl in, huai khit chiangin nang ne in dawn in, na lak ua kua ahia na chi zolou ding. Na thu bang ua ahih ziakin na sikha kiangah kipahthu na gen ngei ua hia? Huchibangin nou leng na kiang ua thupiak tengteng banga na hih nung un sikha phatuamlou ka hi uh, ka hih ding him uh ahi, ka hih uh, a chi un, a chi hi. Phak sawm hihdamna. Huan hichi ahong hi a, Jerusalem kholama a pai laiin Samaria leh Galilee gam a tawn hi. Huan koi khua hiam a a lut dingin mi phak ngenta sawmin ana dawn ua, huaite'n gamla taka dingin, Aw ngaihtakin, Jesu heutupa, ka tung uah zahngaiin, a chi uhi. Aman amau a muhin a kiang uah, Siampute kiangah va kilak un, a chi hi. Huan hichi ahong hi a, a pai lai un ahong siang chiat uhi. Huan a lak ua khatin dam chih a kitheihin, aw ngaihtakin Pathian a phat kawmin a kik nawn ta hi. Huan a khebul ah bawkkhup a, a kipahthu a gen hi. Huai mi Samari mi ahi. Huchiin Jesu'n, Mi sawm hong siangta hilou na hi uh maw? Kuate koi ah, chiin a dong hi. Pathian phat dinga kik nawn hiai theihlouh mi kia lou ngal kuamah a muhin a omlou hi uhia, a chi hi. A kiangah, Thou inla, paita in, na ginna na dampih hi, a chi hi. Pathian lalgam hong tunna. Pharisaite'n Pathian lalgam hong tun hun ding a dot ziak un a kiang uah, Pathian lalgam muh theihin a hong tung kei. En un, hiai ah hiam, huai ah hiam, a chi kei ding uh. Ngai un, Pathian lalgam na lak uah a om, chiin a dawng hi. Huan nungzuite a kiangah, Mihing Tapa damlai ni, ni khat bek na muh nop ni uh a hong om ding a, himahleh na mu kei ding uh. Na kiang uah, Hiai ah en un, hiam, pam ah en un, a hon chi ding ua. Paikhe kei unla, amau leng zui kei un. Vannuai lehlam a khua a phiat a, vannuai lehlam tanpha a a vak zel bangin, Mihing Tapa a hong pai niin a om ding ahi ngala. Himahleh huai main thil tamtak a thuak dinga, hiai khangte deihlouhin a om ding hi. Noa damlai a thil omdan bangin Mihing Tapa hong pai nawn chiangin a om sam ding. Noa leh long a a lut a, tui a hong let a, a vek ua a hihlup khit ni a tun masiah a ne un a dawn ua, zi leh pasalin a kinei uhi. Huchibangin Lot damlai in a hong om a, a ne un a dawn ua, a lei un a zuak ua, a suan un a lam uhi. Himahleh Sodom akipan Lot a pawt niin van akipan mei leh kat a zu a, a vek un a hihlum ta hi. Huchibangin Mihing Tapa a hong kilak niin a om ding hi. Huai niin kuamah insunga a van a om, ama intungah a om, va la dingin kum kei heh, lou a om leng pai kei hen. Lot zi thei gige un. Kuapeuh a hinna humbit sawmin a mansuah ding a, kuapeuh a hinna tanin a humbit ding. A humbit ding hi. Kon hilh ahi, hiai zanin lupna khatah mi nih a lum ding ua, khat lakin a om ding a, khat nutsiatin a om ding hi. Buhgawi zanin numei nih a om ding ua, khat lakin a om dia, khat nutsiatin a om ding hi. Lou a pasal nih a om ding ua, khat lakin a om dia, khat nutsiatin a om ding, a chi hi. Amau a kiangah, Toupa, koi ah ei ta? chiin a dong uhi. Aman a kiang uah, Saluang omna peuh ah musa ne leng a kikhawm ding uh, a chi hi.